Jæja, Birta, það komið haust. Það ángrís er að koma, það bara september í þessari viku. Já, það samt bara komið haust. Sko. Veist hvað, það þýðir að þessi komið september? Það þýðir bara, it's ghost time. Já, ég ætla svo það að segja, það styttist í tvennt. Jólin, live showið. Sko, ok. Já, ok, það styttist í live showið, það náttúrulega fyrsta á hérna planinu. Live show okkar sem hérna 17. september í Bóði Bíó Pró og þeir fáum með það á tix.is. Já. Hérna, það styttist í Halloween. Halloween! Núna heldum við Halloween party. Já, núna getum við haldið Halloween party. Það var hvað tíman sem kom bara seinu að segja eitthvað. En ég var líka bara hugsa að núna þurfum við að fara ákveða hvað að vera. Oh my god! Við tökum svona Halloween innspóð þátt aftur. Já, klálega. Nefnum bara alveg góðum fyrirvara. Að þið fólk þarf að panta í búning. Mm-hmm. Ég alveg óslega til í þetta haust einhvern veginn. Ég líka, ég er það reddi fyrir það. Ég líka, ég svona, að þið var ekkert gott verið sumar, þannig ég bara tilbúin að fara inn í haustu. Já, að því að þú veist, með haustið þá, veist, bara svona, ég veit hverju að búast. Já. Veist, ég veit hvernig verður og ég veit að verður dimmt og duddu. Það er ekki óvís að bara, hvað er það að vera sól? Já. Það verði ég verið frí, má ekki verið plön. Núna bara svona, þú getur gert alltaf því það er ekki bara gott við. Einmitt. Þannig að ég er svo til, en ég var líka að hugsa bara, oh my god, við vorum, þú veist, dömur í fyrir bara, hvað ætlaðu að vera í ár? Ángrið sem fyrir að gegga, sko. Já, og við þurfum líka að fara að panta því að þetta tók tíma síðast. Já, já, við töpum líka miklum pening að því að við pöntum annar síðu og komin ekki. Já, býtu, hún hefur aldrei haft samband við okkur. Nei. Þegar hún bara stala ykkur átt á skalli eitthvað. Nei, þetta var meira, sko. Jæja. Að fá okkur Fanta. Takk að fyrir. Fanta, no sugar í dós. Hlustu á það. Vá, wow, hvað það var sexy. Mm-hmm. Ég fekk allt fram að það. Allt er gott. Elskum Fanta. Best í heimi. Það er svalandi, sko, svona. In the morning. Já, og við erum alltaf bara með mennulegt Fanta Appelsín. Yep. Í dós, no sugar. Þannig að það er líka haustrykkur. Já. Það er það. Já. Allan daginn. Mm-hmm. Þetta er líka appisnugulur stíla Halloween. Oh my god, já, það er rétt. Ok, elskar, við þurfum að ná í hérna pumpkinnið okkar. Já, bleika. Já. Það er alltaf á þér eða ekki? Jú, það er alltaf á mér. Við erum með, þetta er geimslu, sko. Við erum að helst skreit, lagst til skreit af ekki. Já. Og það er gaman. Herra, ok, við viljum ekki tala um það núna. Byrju við. Já, byrju við. Það tala um hvað sem er spennt fyrir. Já, það er gaman að spennt fyrir ykkur. Eitt sem ég ætla að spyrja. Ok, segjum við búin að geta langan dag og bara búin að vera málaugðu daginn og bara gera okkur aðeins. Þú veist eins og þú finnst að þínu dagar eru yfirleitt þannig bara að þú ert busy yfir daginn og maður yfirleitt málaugðar yfir daginn svona oftast. Já. Og þú byrjar þú vanlega daginn á styrtu eða endaru? Það fer eftir ykkur sem fyrir æfingu eða ekki? Ok, eða fyrir að... Já, eða fyrir að morgun, fyrir æfingu 6:30. Já, ég sá þetta, ég var bara, hún... Er ekki crazy, ja? Ég held þú væri bara búin að missa viti, sko. Já, nei, líka, ég þessi vanlega að fer ég svona hot tíma eða eitthvað 6:30. Já. Nei, ég fór bara rekt það. Nei, mista bara seðlust fyrir ég. Já, bara hvað er ég að gera? Hvernig vaknaðu? Klukka var fyrst að sofa? Minnætti. Já, ok. Ég var svona frekar lengi sofnað, sko, en hérna, ég var bara eitthvað svo busy dagur í dag. Mm-hmm. En ég var bara, ef þetta náða fræfingu, hvað er ég að gera núna? Duhleg. Þú líka, ég gær fórstu kvöldið. Já. Það er afrek. Ég hata að fara á kvöldið, sko. Ég hata. Ég verða að fara á mótnana, annars bara fer ég ekki. Sim. Þannig að, þú veist, já, mjög mikið afrek í gær og svo erum svona, ég nenni ekki að gera þetta aftur dag að fara kvöld. Nei. Ég gera það ekki. Nei. Það þarf að vera eitthvað manneski sem er bara, komdu núna með mér, þá er bara, fæn. Mm-hmm. En á mótnana, ég get dreigði mig sjálf, það fálegt. Það rosa, líka 6:30, sko. Já. Ég var bara ekki svo vöknuð. Ha? Já. Hver er bara vaknaður? Ég reyndi að var með veikur klukku, skilur ég. En ég samt vaknaði undan, ég var bara ekki að svo er bara ekki svona, að ég leggja mig aðeins lengur eða á ég að bara drulla mér á stað. Já. Svo er bara, fuck it. Vá, dugleg. Já. Ekkert smá dugleg. Mm-hmm. Þú varst líka mætti viðtala, ekki 8:30. Já. Húh. Það magnaði, sko. Já. Okay. Ég beint eftir á. Já, ok, segjum að það ekki fara í ræktinu morgun. Já. Að þú ertu lusla búin að fara styrst í dag. Mm-hmm. En segjum að það ekki fara í ræktinu morgun og þú, hérna, bara búin að, myndi eiga, þú veist, þennan busy dag sem þú ert búin að eiga. Ok, svo ert þú styrst kvöldi. Tekurðu make-upið þitt af áðurum fyrir styrstu?
Nei, ég gerir ístustu. Er það ekki? Jú. Þá ætla ég bara að segja, ég er náttúrulega, ég gerir það alltaf og ég nota alltaf cleanserinn frá Laugaspa. Geggjaður sko. Hann er geggjaður. Já, og hann er alltaf bara við hliðin á sjampónu mínu öllu að ég bara svona, og þó ég sem búin að taka málugan mann af, eða var, þú veist, nánast ekkert málið yfir daginn. Sem... Alltaf þrýfa. Double cleanse. Mm-hmm. Do it. Mm-hmm. Eða þú þrýfur að make-upið fyrst rándi, svo þarf það þrýfa húðina hérna. Nókulega. Þannig að bara allan daginn. Hanna og cleansing. Það er ógæst að það held að vera bara með cleansing í sturtunum sinni, skilur. Alla að vera með eitt þar og kannski eitt þar, já, einmitt. En ég ógæst oft líka þegar ég bara svona ógæðslega þreytt og nenni ekki að gera skincare mitt. Mm-hmm. Það er svona búin kannski sturtu daginn, febru sturtu og þrýfa mig frá hann, skilur. Það er svo þægilegt. Ég veit það. Það ert ekkert eitthvað að passa leikinni og brúkukremi og whatever. Já. Þú veist, eitthvað svo leiðilegt við að beiga mig með vaskinn, skilur við, en að fara bara í sturtu bara og þrýfi það. Láttu bara leika af eitthvað. Það getur maður líka gert, skilur við, body skin kæri leiðin. Mm-hmm. Sett á sig, sjáur hérna. Sjáur á íl og eitthvað, næs, frá Lauga Spa. Þannig að ég ætla bara að mæla með að hafa cleanserinn frá Lauga Spa. Inn í hérna, inn í styrtu. Mm-hmm. Það er svona lemongrasslyktan og ógislega góð. Það er svo þægild svona annarkvært byrja daginn með lemongrass eða endan. Mm-hmm. Klóla. Love it. Best. Herðu, það er drauga vika. Vika. Hjálpi okkur. Það er sko, þú veist, fólk er alveg komið svona frákvörfa á draugasögum. Sko. Ég held að sömu náttúrulega, sömu sagt okkur að þeir fíla ekki draugasögunar okkar. Það er andri svona 20% að tepa skjáttan. Ég veit að þannig að það bara svona sorry þið munum missa þessa viku. Það andri bara skilbúin okkur að springa. Já. Fólk bara, neða, hvernig er draugasögur og svo erum spurningabóks á mín ein Instagrami bara eitthvað allt annað. Hvernig kemur draugasögur það? Nei, já. Ég elska. Fólk að kreifa draugasögur, sko. Og við vorum að reyna að spara það í sumar til þess að byrja svona hausti með draugasögunum. Já. Af því að það, við getum ekki hægt alltaf daginn, sko. Já, það er ekki það og við höfum ekki áhuga því að bara, við vorum aðeins að slæka á draugasögunum og hefur búin svo marga draugavíkur og leifa svona sumar, þú veist, topikum kannski að lifa. Það er bara ekki eins spooky á sumrin líka. Það er það ekki. Það er svo bjart. Það er búin að lenda ekkur í sumar. Nei. Það er búin að lenda í þessu helvitis sleepin, hérna, confusional arrival, svona. Já, býtum. Ég er alltaf fucking lenda í þessu. Þetta er svona eins og sleep paralysis, eða ekki? Já, samt svona... Þetta heitir eitthvað confusional arrival. Já, þú veist ekki hvað þú ert. Já. Þú ert alltaf að lendi þessu. Já, ég lendi þessum daginn seinast bara. Ég rekk bara upp, skilur, og ég bara, hvað, fuck, bara, ég bara basically öskur bara, ég kvíða kasti bara, ég veit ekkert hvað ég er. Þetta er svo fucking steikt. Þetta er svo skrítið. Þú ert bara heima, ég bara sé bara allt annað environment, skilur. What the hell? Það er fucking steikt, sko. Ég held að sé eitthvað að mér. Eitthvað mikið. Nei, þetta hlýtur verið bara eitthvað svona þú kemst ekki í remsvefn eða eitthvað. Þetta gerir þetta bara miðjanótt. Og mér langar ekki að við þetta klukkanar þegar þetta gerir, sko. Nei, aldrei tjekka. Nei. Aldrei tjekka. Af því að ef þetta gerir þetta mellir 3-4, það fucking devil time. Og mér finnst það líklegt að þetta sé gerst þá, sko. Já. Að sé ykkur að fucking vekja mig. Já. Og þá var ég bara svona vaknaði upp úr draumnum sem ég held að ég væri inn í. Mm-hmm. Og svona þegar ég vakandi, þá var ég bara what the fuck, hvað er ég á ekki, skilur við? Það verður spennandi að sjá, nú styttist ég úr sett frá að flytja. Mm-hmm. Það er spennandi að sjá hvort þetta mun vera að gerast það líka. Já, það gerast alls þar. Það er bara alltaf þig, en ekki... Já. Það skiptir engu máli hvar ég er, sko. Nei. Oh my god. Oh, minn aumasti. Einhvern veginn svona oft, ekki oft, en jú, alveg nokkur sem yfir nóttina til þess að því að Embla vaknar og þarf að fá að drekka. Já. Og ég með svona að, þú veist, ég er svona að trakka skilur gjafirnar hennar og svefnin hennar og þannig með einhver appi. Nema ég trakka aldrei nætnar að því að ég vil ekki, þú veist, ef hún vaknar með nótt, mm-hmm. þá vil ég bara ekki vita hvað klukkan er. Nei. Að því ég vil ekki vita. En þú veist, það er svona, þú getur alveg hugað það að hún vaknar alltaf. Ég veit að, en samt að því ég er alltaf vakna líka og þarf að gefinni og ég vil ekki vera vakandi ef klukkan er 3. Pæli, hvað maður oftast verið vakandi bara að spila á þessum tíma og það er ekki að pæli. Ekki að pæla. En draugði vilja mann þegar maður er svoandi og vulnerable, sko. Án gríns. Það er þá maður komin inn í svona aðra vita einhvern veginn, sko. Maður er ekki raunveruleikanum. Það er einhvern veginn, ég held að sé eitthvað smá crossroad þarna í svefninum. Mm-hmm. Að því ég lendi svo mikið, þessu mikil svona svefn draugadæmi. Já, já. Bara svona, þá var ég einhvern veginn með því svefnum svo vöku þessum ég sé eitthvað, skilur. Já. Dreymir þið mikið? Ótrúlega mikið, sko. Já. Að ég tek alveg tímabil. Já. En mér dreymir alveg og mér dreymir martraðir. Það er nefnilega málið. Mér er nefnilega ekki búin að, þú veist, ég hef alltaf verið svo þú, bara mér dreymir ótrúlega mikið og mér dreymir einmitt líka martraðir. Svo bara er núna, þú veist,
eflaust fjórir mánuðir síðan mig dreymdi síðast bara út af því að ég náttúrulega kannski næ aldrei svona að komast, ég var bara beint í deep sleep já, þú veist, eitthvað svona þannig að þú veist en daginn þá er mér bara dreymdi mig bara martur og ég þurfti að jú, ég vakna bara meðanótt og ég þurfti að fara yfir þú veist, ég svaf hinum einn í rúminu og hann að Gunni svaf við emblurúm og ég þurfti bara að vakna standa upp og tjekka á henni bara því að þú veist, marturum var skilu hana og ég hvað var óþægilegt ég trúi því, já. Það er fækinn ógeðslega sko. Ógeðslega, þannig ég bara þurfti að vakna bara svo að setja hendin á manan bara svona, ok, það allt í góðu, nú getur fara aftur ég hefði ekki getað fara aftur að sofa en óþægilegt já. En ég veit ekkert hvað hvernig var þar og tjekka til þess ekki nei, ekki eins gott svo fækinn afsnálægt maður að það ekki þess að maður sé með þess að hugsanir og daginn skilur eitthvað Það, mér bara að dreyma að fólk í krigum sé að deyja og eitthvað, ég sé að deyja og ég bara eitthvað, þetta bara eitthvað ógeðslega draumar. Ræðilegt. Það ég bara vakna bara in tears, bara eftir draumunum mínu, sko. Það svo skrýtur. Það erfitt að byrja daginn einhvern veginn þannig. Já, og maður svona geðst fastur svona, bara svona, hvað var í gangi? Einmitt. Skilur. Ói. Það geðst eitt. Draumar eru fucked up, sko. Draumar eru fucked up, sko. Drauma, ég var að hugsa þetta. Það var Þú veist, ætla að sé til drauma sérfræðingar í Íslandi? 100% drauma. Eða það náttúrulega til að það sé hann draumur, draumar.is. Kansk ekki, veist, getur hönnurinn að þeir, eða þú veist, það pottir eigandi, drauma sér einhvers. Ég veit ekki. Eigandi draumar.is getur hún ekki komið. Það er einhver rúf, einhver sérfræðingur þáttarins sem að er að sjá um einhver drauma hérna. Herðu, ok. Blöytir draumar í stað sjálfráunar hérna. Að það ekki alveg það sem við tala Við erum meiri svona martröf, kannski ekki að minna blöytum. En ég áfrá gakk. Hallæ. Hérna, já, við ætlum að byrja þessa viku, veist, og það er bara svo mikið uppsapnað sögum frá ykkur. Þannig að við þurfum bara að taka heila viku. Ég er þar fyrir það. Mjög. Takk fyrir að syngja það. Hérna, þannig að við ætlum, ég fann hérna lista. Af 16 mest svona á íslensku heitir þetta reymdum Haunted Þetta reymt á íslensku sem að gefa fárælt orð Fyrir ekki að segja bara eitthvað eftirsóta eða svona Já, að því reymt ég hugsa bara um að reyma skó Já, já. En anyways Reymt er ekki gott orð Nei, þetta íslenskan sko We don't know her En hérna Já, 16 mest þannig í heiminum. Já. Og fyrsta sem kemur upp er Myrtles Plantation sem er staðsett í Bandaríkjunum og er í Louisiana. Louisiana. En þetta er sérst bara hús og, og það er sagt að húsi sé byggt á svona indian, sem er svona indiána hérna kirkjugarði. Ok. Það er sagt. Og sagan segir að það hafa yfir 10 morð verið framinn í húsinu What the fuck? Mm-hmm. Á einum, veist, var þetta hópmorð nei, fjöldamorð skilur Það kemur ekki fram, en bara svona stendur í, þau orðið þetta bara svona overall, bara þau hafa þau veist, 10 mörður verið framinn annað, einhvern veginn overall skilur þannig að örgulega breyfir langan tíma eldgamalt hús Já, bóð þetta, en samt skilur Heldur það eru margir myrtir í þessu húsi sem við erum í núna? Nei. Heldur þú það? Nei, það eru ekki margir morð í Íslandi. Nei. Hvað þá í þessu húsi? Já. En hérna það er sagt að þarna ráfi draugur af sem sagt svona hérna þræl sem átti að búa á nokkurnum tíma sem að emmi svona grænt törban hausinn, hefur ekki svona svona eitthvað neginn hérna Og svo á líka víst að vera speiðlaninni sem að þú getur að hérna, ef þú lítur í hann þá getur þú sé konu að nafni Sara Butrov og börnin hennar sem að áður byggu í þessu sama húsi. Ói. Já. Ói, fækinn hendi þér um speil. Já, okkur myndi að hafa speilina. Kansk þú er ekki að henda hann og kannski koma út úr speilinu. Nei, já. En ég veit ekki hvort þetta hús sé bara til engan og Gunnar núna eða bara eitthvað svona safn eða eitthvað en hérna svo var eitthvað skotin á svona á lóðinni fyrir framan eitthvað tímann og draugurinn á honum á líka ennþá að vera þarna og fólk á að hafa séð til hans skríða upp skilsast
stegana svona að framan Új, nei. Með svona skot sár og þú veist það var blæður honum og eitthva og svo hverfur hann þegar hann kemur að 17. þrepi í stegunum og langt þrep já það greinlega inni hann greinlega królar upp og svo inn í húsið myndir fara þangað ég sé fyrir mér bara svo geðveitt creepy hús bara eins og svona í eldgamalli bíómynd Það er ekki 17 þrep fyrir hann fyrir utan hann er Nei, komin inn sko. Hann er komin inn sko það eru svona 5 þrep fyrir utan myndir fara þangað Nei, ekki séns ég myndir fara þangað það. Með þér bara einhver svona Bista, ég myndir ekki pass away og verða draugur hann sjálf sko bara ræðslu það myndir bara að koma heimsækja þig Þá drepið því bara að þú voru með mér. Já. Nei, en þú veist, ég veit ekki, ég myndi alveg gera það í dagsljósi, eitthvað svona bara til svona að sjá, bara, já, þetta er spegil sem við erum að tala skilur eitthvað svona, ég veit ekki. Já, ég veist, ég var alveg til í það, skilur, en ég er bara svo hrædd. Mm-hmm. Hvað, en þú veist, svo kannski ég var bara að heyra svona sjönu, það kannski ég svona, já, ég sá hann. En þarf ekki að gista í þessu húsi til að vera að sjá Nei, okay. Það er ekki línuna ég var meina það já. Ég myndi ekki fara í húsi bara eitthvað að leigja það skilur Nei, en ég myndi alveg kíkja um hvað inni við dagsljós Já, ég myndi hlaupa mér rætt gegn Já. Ok, þetta er stelur, þetta er speil Ok Svo er víst hérna, þetta er mjög spes þetta er Bretlandi en þetta virðist vera bara eins og ykkur lítil geimsla Ok, get haunted geimsla Geimsla er alltaf haunted Ángríns, er það ekki? Líka allir sem að kalla það Bara how you live with yourself. Og hávaloft. Já, og hávaloft. Og ég hata hávaloft. Já. Hvor hættur meira? Örgulega kjallara. Jú, heldur líka. Það er svona meður. Það er svona skilur, það er fangin creepy. En þetta er svo sagt hús, er það einhver geimsla inn í einhver húsi og þetta hús var víst einu sinni fangelsi líka. Og allt sem var einu sinni fangelsi held ég að segja haunted. Já. Bara svona, en eitthvað miðjan 1700 þá var þetta fangelsi og það eru eiginlega vesti tími, það var bara að vera að hengja fólk já, sér, sko. En það er mér tala á þessum tíma var hérna var litlum börnum stólið og haldið þarna inni og voru síðan seld sem þræla til bandreikina Új, já og sögurnar sem að segja veist, af draugur sem úr þessa geimslu núna er svona þau heyra hljóð af svona keðjum eins og börnum voru föst í Og svo er svona, hefur sést til svona mysterious white mist, svona bara svona eitthvað svona, hjú, fatt eitthvað við tala um svona eitthvað þoka, eitthvað neginn, já. Og síðan hafa sumir sagt að þeir hafa kíkt að hana, að þeir hafa fengið tilfinningunu eins og eitthvað sé að, hérna, kirkja þau. Það verða allt einu bara svona að geta svona þröngt utan um hálsin. Oh my god. Ógæslegt. Myndir þú fara þangað? Nei, ég myndi ekki fara einhver litla geimsli bara þess að aðtöka hvernig með myndi líða, sko. Bara gáður þú kýrst þig? Nei. Nei. Gott. Alls ekki. En þú? Nei. Nei. Síðan er hérna svona village, hvað sér það, bara þorp, í Bretlandi. Og þetta fekk, sko, titilinn The Most Haunted Village in England af Guinness Book World of Records. The Most Haunted Village Bá, ég var til að vera þangað Já, reyndar Bara labba á götunum Bara labba á götunum, ymmit Það þú ert ekki að labba inn í eitthvað eitt rými Nei, ymmit En það er að tala að það sé 12 til 16 draugar Það er það mikið Nei Það er heilt þorp Já, svona En það er svo creepy bara að svona fólk Kansi þetta pínlítið þorp Það er að sjá sama Já, sömu því veist verina, skilur Já, segðu mér Já, það er vann þarna á götunum Highwayman sem var sessa, stungin með sverði og festur upp á tré Já, veist, þetta var hlýtur að vera bara inn bara early 1800s Já, bara eitthvað svona eldgamla daga vona ég en, Nei, voru Já, getur það verið svona til lok 1800 Með sverðin Það ekki? Jú, þau voru alveg komin sverðin alveg vikingasétt sko. Já, þessi ég að tala um það ekki Þú veist, það er alveg konar byssur og eitthvað svona 1900 Já, það er alveg svona 1700 Já Anyways, hann er sagður hérna, hann er sagður oft reyma göturnar þarna og hann er oft inn í þú veist, hann kallar The Fright Corner hann að fólk eru oft að labba og svo mætir hann á svona hotni, já, hotni, það er ógislegt og svo er líka víst eitthvað draugur hann sem kallast The Red Lady
sem að hérna en hún heldur sig við kirkjugarðin í þorpinu. Ok. Hanna ef þú ferði kirkjugarðin að kvöldi til þá getur þú séð The Red Lady labbandum. Akkur myndi þú verið kirkjugarðinum? Ég veit ekki. Sem draugur skilur, getur þú farið hver sem er? Hún er kannski bara að passa upp, kannski misti hún eitthvað. Mm. Hún er svona passa upp á leiði hjá þeim. Já, líka svo margir sem festast bara á okkur stað sem já, kannski vilja ekki vera á. Mm-hmm. Líka það, hún er búið föstar bara. Mm-hmm. Síðan númer fjör er það Alcatraz sem er þess að fangelsi í San Fran. Já, út á sjó. Já, út á eyju. Já, því fór til San Fran þá hérna gat maður séð það svona langt frá mm-hmm. frá brygginni. Þú getur fara ángað. Ég, að það? Já. Ég myndi ekki vel að fara ángað. Já, ég myndi svo mikið vel að fara ángað. Hvað þú bara bátriðin fer og þú eru bara partur að einu allt í næstu orðin fangi. Þetta er náttúrulega fangil sem er ekki í gangi. Já, hann er bara fangi í draugabæli. Ég veit ekki. Ég, en hver er alveg, ég man ekki þess að sög, var þetta ekki eitthvað alveg pynting af fangelsi? Jú, þetta var talið versta fangelsi heims. Heims líka. Já, á einhverjum tímapunkti. Það er, er það náttúrulega ekki í dag út af því að út af því að hann alltaf er ekki vilt. Hvað heitir þetta þess? Alcatraz. Mér finnst þú kúlnafn. Mér finnst þú, þetta minnir mig á Harry Potter nafni þannig. Já, Azkaban. Azkaban, já. Já. En hérna... En þetta er svo fucking creepy. Ímyndað er að vera bara að chilla hann í samfran. Og þannig bara að fucking fangel, sem skilur við. Þú sér það alltaf. Já. Sko, ég veit að eins og Kardashian sem þannig fóru á það, sko. Að það? Já, er það bara orðið bara, já, þetta er bara tour dæmi núna? Já, núna, já. Já, ok, ég var til að fara að hanga þá. Já, þú veist. En er það haldið? Já, ég meina, þú veist, það tala um, þetta fangilsi var með frægustu fanga í heimi á sínum tíma, þú veist, Al Capone og eitthvað svona. Mm. Þannig að, þú veist, og síðan þá, þá er þetta búið að vera, þú veist, það er margir sem hafa líst yfir að það sem mjög mikið svona paranormal activity. Og þú veist, þeir sem hafa farið að heimsækja þarna og fyrrum starfsmenn fangelsisins. Já. Síðan er eitt Leon Whitney Thompson sem er sérst, hann var fangi þarna og hann seinna meir fór að vinna við það að vera með svona túra í fangelsinu. Mm-hmm. Hann var ekkert að bíða eftir, þú veist, grúpu. Þeir eru með night tours sem heiti bara, þetta er bara ghost tours. Ég er þetta að fyrir það. Já, ég líka. En hann sem sagt, þessi sem var fangi og var síðan setna að vinna hann með túra, hann var ekkert bara, náttúrulega bara á eiginu, að bíða eftir hópi. Mm-hmm. Svo var hópur að koma, hann alltaf að fara sína þeim. Og þá sagði hann að hann sá bara svona risastóra, bara svona figure, lappandi fangilsi. Og hann vissi bara, ég er einn annað skilur. Og að því hann var líka fangi að þessi maður, þá sagði hann, ég bara sver upp á líf mitt að þetta, þú veist, er draugur af fyrrum vini mínum hérna inni, sem sagt Johnny Hoss sem var vist mjög svona stór maður. Oh my God. Gestir hafa líka sagt að þau hafa heyrt grátur, öskur og svo hérna og svo hafa sumir séð svona útlínur af konu. What? Svona gegnum gluggan, já. Það er ekki mikið að konum, er því kalla fangelsi? Jú, það var það held ég. Kannski bara eitthvað guard. Já, eða eitthvað visitor. Visitors. Killed. Mm-hmm. Þannig að ég væri til að fara þanga. Þetta er fucking steikt að þetta sé bara ghost tour sann. Það er svo mikið þannig allan heim sko. Oh my god. Mm-hmm. Bara þú getur farið. Það er bara svo creepy að fara eitthvað fangels í ghost tour skilur. Já. Það er svona vitamál. Þeir eru líka með svona Halloween themed hérna túra og eitthvað. Ok, bara tilbúið teiks Alcatraz. Heitir ekki það? Jú, Alcatraz. Jú, hrættum að sé bara Azkaban. En svo er líka hérna hús í Ástralíu. Það sem að það er talið að yfir 13.000 fólk hafi dáið í. Oh my god. Og það var ekki alltaf að náttúrulegum hamförum. Og þar á víst að vera, þetta hús heitir Aradale Asylum. Þannig ég held að það sé eitthvað konar svona hérna spítalegi eða þannig eða var þú veist eitthvað svona hæli já, hospital, mental hospital já, og hérna og þar er þekkt að ykkur hjúka nurse Kerry hún ávist að vera að haunta the woman's wing af því að hérna það eru nokkuð sem að tala um það að þeir eru að fundi fyrir eins og þeir sé að vera að snerta sig
fundið fyrir kulda og svo hefur svona hljóma eins og einhver sé að hlaupa gegnum bygginguna bara út af engu. Ég bara stoppa held í þessu. Akkur eru svona hús tóm bara. Það svo góð spurning, akkur þetta bara rífið niður. Bara rífið þetta niður. Stundum þetta bara það sögulegt en ég skil ennan þá er svona að gera eitthvað inn í. Vist þannig að búið til... Sapp. Já, eða bara, þú veist... Nei, bara rífið niður. Af því að ef þú flytur inn í þetta, þú bara fara að upplifa þetta, skilur. Ég veit ekki, er ekki þetta fulla húsið eða eitthvað svona happy dótið eða? Hvað dótið það? Ég, veist, það er frekar síðalust að búið til leikfangabúð úr einhverju sem að 13.000. Bara börn, bara. Já. Vá, 13.000 manns. Já. Það er ógíslega mikið. En það er hérna... Já, ég ætla að láta listan duga fyrir þetta eins og Já. En þetta er bara... Þetta er hryllingur, ég veit ekki, hef ég sagt frá því... Líka þetta bara í túr þarna. Já, það? Mm-hmm. Ástralíu? Já. Þannig við erum að leina þangað líka. Já. Flestir fara bara eitthvað á ströndina og eitthvað í Ástralíu. Já. Við fara í hérna, mental hospital ghost tour. Ég var ekkit eðlilega til í það, sko. Ángríns. Ángríns. Oh my god, hefur þú farið í svona eitthvað ghost tour? Nei. Sæður ekki frá því? Mér rámur í það núna. Já. Var ekki bara eitthvað svona... Það var svona bæinn bara. Já, ok. Þú veist, það var svona... Ég, það var bara... Ég til svona Reykjavík? Ég held það, sko. Ég held það. Það var til svona Coventry, það sem ég bjó í Englandi, en ég fór aldrei í það þegar vildi enginn fara með mér, sem glórulaust. Það var bara ein. Nei, sem ég fannst það eitthvað pínu skrýti. En það var, vildi enginn fara með mér. En ég fór í Boston og þá voru við bara að rölta hérna í rauninni bæinn og þá var meira verið að sýna okkur svona sögulega atburði, þú veist það sem að hafa verið kannski mótmæli og fólk hætti dáið eða það sem voru ekkert mann byssu ára og sem fólk dó en það var ekki svona inn í eitthvað hús eða þannig. Nei. Patra mig. Ég hefði viljað eitthvað svona aðeins meira djúsi. Svo var hann bara pínu að sýna okkur svona sögulega staðir og hérna var rán framið og en þú veist, Það var ekki þannig sér creepy, sko. Ég var til að athuga með þetta, ég hefði til eitthvað Reykjavík Haunted Walk. Ok. Eru við bara ekki að fara í það og vera bara ekki að... Jú, og sína frá því að tepa á skramminu. Já. Jú. Að því, ég þú veist, stund, ég er náttúrulega, ég trú á drauga, en stundum er svona, you're just making money, eða skilur því. 100%. Mér langar að verða, þú veist, mér langar að athuga hvort þetta virkar í alveg, hvort sé. En hérna stendur eitthvað Það var bara að vera að labba hérna bara Reykjavík og þar eru einhvers konar well-known local ghosts, ég aldrei eitthvað. Ég heldur. Well-known. Ok. Getur ekki bara farið og þóst fyrir að þú veist útlendingar? Jú. Þessi verðum bara með eitthvað að gerfi á okkur. Já, fyrir bara að dulbú um okkur. Já. Það var fake mustaðis. Já. Já, gerum á. Ok, ógislega til. Er þetta bara alla virka daga eða? Já, þetta var allnoglega sjöðu í kvöld. Ok, ég geim. Þetta er 7-10 alltaf, sko, nefnum alveg föstum. Vá, hvað mikið að gera hjá þeim? Já. What? Það símanúmerin eða hringja. Ándjöks. Eða hringja? Já. Ok. Hvað símanúmerin? Þetta sína það svo sem mikið að blasta eitthvað símanúmerin. En hvað ég að fara að segja? Bara spurja hérna hvernig það virkar. Ok. Bro, Sessa. Já, veitir? Þetta heitir Haunted Walk of Reykjavík. Haunted Walk of Reykjavík. Spurðu bara hvort þið gerin tíð að við sjáum ykkur að drauga. Ok. Ég er að tekka hvort þið sé ekki örfum rétt nummer. Jú, þetta er rétt ég að rúla. Ok, við erum velkomin í fyrsta síma að tepaðsins. Ég trú ekki að sé ekki að það. Viltu út hana? Nei. Mér langar bara að vita, þú veist. Hvað langar að vita? Hvað er ég bara að spyrja? Hvort þú sért var að sjá drauga? Hvernig virkar, hvað er maður? Já, hvað er einn? Herðu, ég er að syngja út að ég sá hérna númerið eitt við þarna The Haunted Walk of Reykjavík. Herðu, já, það passar. Ok, hérna, við erum tvær hérna forvitnar þetta og okkur langar kannski pínu að kíkja á þetta, en okkur langar kannski smá að vita hvernig, þú veist, hvernig virkar þetta? Er maður alveg að fara að sjá okkur að drauga eða? Nei, ég get nú eiginlega að lofa eða sér engan draug. Ok. Það er það afar ósennilegt. En ég er eiginlega því miður bara búin í sumar. Bú, ok, og hvenær byrjar aftur? Já, ég hugsa að vera ekki aftur bara fyrir næsta sumar. Ok, þetta er sérst bara gert á sumrin? Já, þetta er svona sumarvinna mín.
Ok, ég skil þig. Og ertu þá bara að fara með fólk á, þú veist, staði sem eru svona rýmdir eða hvernig það? Já, svona sem tengjast rýmleikum og sem endur við upp í kirkjugarðunum við Suðurkotu. Ok. Og svona segi svona frá einhverju sem tengist þá rýmleikum þar. Oh. Eða sem stjáum. Ok, spennandi. En þetta er ekki, sko, þannig að ég skal við ekki gefa aldrei sé draug, sko. Nei, ég skilu. Þannig að þetta er ekki, þú ferði gengur ekki út á það. Ok, kannski líka erfitt að sjá draug á suma tíma eða ekki? Já, ef þú vilt sjá draug, þá serðu draug. En jú, auðvitað náttúrulega, hvað sem þú ferði nýkvæm, myrkvæm kjallar að eitthvað, hann hefur verið að auðvitað að sjá eitthvað. Já, en trúið þú að drauga? Já, svona, ég trú alveg að fólk hafi séð draug. Já, einmitt. Ég held að það, en ég hef nú svona sagt einhvern tímann að ég vona nú bara því að deyja að vera ég bara dauður, sko. Já, ég er alveg samlega því. Draugur, eitthvað, sko, ég held að það sé, ég held að það sé ekkert spes. Nei, einmitt. Herðu, ok, þá bara hringi ég eftir næsta sumar. Gerða það til á. Ok, takk. Ok, bye-bye. Bye-bye. Ok, þessi bara plotti peninga, sko. Mér lýsum á illa. Okkur henni ekki með meiri trú á vinninu sinni. Hann trúir að hann er samt örugglega bara meira svona að segja, skilur við, blíðun aðra, skilur við. Þetta er líka örugglega eins og túrin sem að ég fór á í Boston, þetta er bara svona sögulegar atburðir. Já, þetta er örugglega mjög gaman, samt, þetta er bara svona history, skilur við. Ég 100%, mér varst mjög gaman í Boston, sko, en vokur það að fyndi. Já, hann trúir ekki drauga. En hann trúir samt fólk sjáu drauga. Já. Það er svona... Ok, hann sem svo Gunni. Já, einmitt, ég trúi þér, ég bara trúi ekki á þetta. Já. Það ekki alveg í bóði. Nei. Það stannur hvort með að móti. Já, hún gríns. En ok, okkur þá fyndi bók með bráð þær svara. Já, ég hefst þetta fyrst ekki við því, sko. Ég er svo rætt, ég þarf ekki að horfa á því, að ég er svo rætt að springu látri. Þannig, já. Æ, elsku. Ok, en þetta var skemmtilegt, þannig að það er alltaf hægt að fara svona á sumrin. Já, þá fyrir við bara næst sumar. En minnst þannig glórulegst að gera þetta sumri til þegar þá verður aldrei dimmt. Það er ekki bara því að túristan eru þá eða eitthvað. Hérna er hérna einhver Walking Tour Meet the Elves, Trolls and Ghosts of Iceland. Já, ok, hann hætti það að spurgum sig einhvern sjókrar drauga. Þetta er langar svo sjá, ég er ekki með bucketlista hérna og mér langar svo sjá draug. Ég er frá að deyja þetta eftir nokkra vikur sem við bara á bucketlistanum er að sjá draug. Árni verða eitt sjálfur. Váka, þetta er fyndi, þetta er eitthvað Vampire Tour. Á Íslandi? Já. Ok. The best Reykjavík Ghost and Vampire Tours. Vampire, ok. Draugar, já. Vampýrur. Það erst komin í vistur ekki. Já, come on. Já. Come on. Come on. Herra, ég var að skella okkur í draugarsu tilbúrskest. Já. Dana. Gestana. Gestana. Hérna, ég er svo hrætt að opna eitthvað sem er kannski búin að hérna, lesa. En nei, ég held þessi skóla frá því mars. Ég held að þessi sé ekki komin. Þú, ég byrja bara. Já. Þú stoppa mig ef við höfum lesa hann áður. Ok. En hún var mert ólesin. Ok, ok, já. Þannig að hún sagði, hæ, ég er búin að hlusta alla þættin ykkar oft, en oftast á draugasögu þættina. Hér er ein saga. Eftir ég hlusta á fyrsta draugasögu þáttin, þá fór ég að spyrja pabba hvort að ég hefði lent í einhverju svona því ég var lítil. Og já, ég lenti sko í því. Ég var bara rúmlega einsás og valla fann að tala sagði ég við pabba að vættin, sem sagt annað orði við draugur, kæmi stundum að leika við minni í kjallara. Sískinn mín voru ekki fætt á þessum tíma, svo ég hefði kjallaran alveg út af fyrir mig sem leikherbergi. Þetta kjallari. Já, ég held ég gæti ekki flytt í hús með kjallara. Nei. Pabbi trúir ekki mikið að drauga, en fannst þetta mjög skrítið, því ekki líklegt að einsásbarn sem var bara rétt byrjað að tala kynni orðið vættir. Hvað er það? Það er bara annað orðið við draugur. Nei. Jú, vættir. Vættin. Ha? Já. Núna þetta herbergi svefnherbergi litla bróður míns og hann hefur fundið alls konar líka. Bara til að nefna eitt, þá var ég og bróður minn einsinni í þessu herbergi að hlusta á teboðið. Na, hættu, ég get ekki. Crossover. En við vorum einmitt að hlusta draugur sig upp part 3 og þið voru akkurat að tala miðla þegar samtið laggar ótrúlega mikið og við finnum eins og eitthvað strýkur hendi á veggin við hliðin okkur. Oh my god, fyrirgæðu. Oh. We did this. Oh my god. Smá eins og draugurinn sem ég held að sé kona var að reyna að láta okkur ekki fá miðil.
Nei. En thank god, við erum bara að flytja brálega. Já, sko, já. Move right now. Já, get the fuck out. Mm-hmm. Og líka hlusti bara á þess að þætti í dagsljósi og byrtu. Nefnum að það sér thrill addict. Já, veist, ég myndi ekki. Ég er þetta gaman líka að hlusta á kvöldin, skilur. En ég veit ég að alla vinkonu okkar sko. Hlusta alltaf á daginn. Já, ég myndi ekki þóra í sjálf. Ekki? Nei. Það er ekki að gera það. Hlusta okkar eigin þátt kvöldi. Eða bara mæta hérna, það er allt svart. Og það er engin húsinu. Engin húsinu. Hjálp. Það gera? Já. Ok. Búið til okkar eigin ghost tour. En, guaranteed ghosts. En ég hef líka heyrt það, emmar er að, fyrst, heyrt það, ég veit ekki. Hérna, emmar er að tala drauga. Það opnast fyrir það. Það opnast fyrir já, það. Er þannig. Það lítur að virka eins að þú ert að hlusta á sögur drauga. Já. 100%. Það er það að hugsa um að það opnar fyrir það. Eins og hann sagði maðurinn í síman, ef þú ert að, hérna, ef þú ert að hugsa draug, þá sérðu draug. Hann sagði eitthvað þannig. Já. Trú ekki að það hringdi eitthvað mann bara. Megum við þetta? Já, okkur ekki. Ég veit ekki. Nei, ég hef ekki hugmynd megum við þetta. Ok, enginn að segja neinum. Nei, ekki að segja neinum, sýs. Þetta bara okkar lengdar mál. Ok, en þetta var svakalegt. Já. Líka bara, kallari sem leikherbyggi, ekki geti ég leikið mér í kallara. Grins, það er svakalegt. Viltu að taka næstu? Já. Hérðu, okay. Hérna er meina. Hvað ertu að opna svo? Ég opni það rúkliki. Ertu eitthvað ofar? Ertu neður? Já, með þessi hér. Það er sérna? Já, ég heldur ekki að lesa hana. Hún var óopin, sko. Ok. Kannstu við hana? Nei. Það er alltaf eitt punktur hana í sem að ég veit að ég hef ekki heyrt þessu. Nei, einmitt, ok. Ok. Það er hérna eins sem sendur okkur í... á e-mail okkar tepuð@gmail.com þar sem við tökum vel á móti draugasögum en bara með sér folder bara draugasögur og dælemmast já og dælemmast ok, sagan byrja svona ég var að fara ættamót 2014 í pappa ætt við vorum í gamla húsinu langömmu sem býr fyrir norðan í Unadal hvað er Unadal? Ekki mikið norðan já. Fjölskylda mín næststærsta fjölskylda á Íslandi vá, ok, okay það eru um það byrjum 300 manns á ættamóti passaði þau að fara inn í bæ Mm-hmm. Já, vá wow. Ekki það gott að vera stærstu fjölskyldur Nei, það er íslendinga bók appi já, sko. Amma er elsta dótturinn hjá langa ömmu og hún átti heiðurinn að vera með kamp sem er gamla húsinu langa með Ok, kampur Það er húsinu ömmu minnar sko. Við ískil ég Það er bara, við áttum alltaf sveitabæði og pappi ólst upp á kamp sko. En það er bara Það er bara sveitabæðir sem heiti kampur? Já Ok. Og ég er í sökja sér til fleiri... Þetta bara frænka þín eða? Já, gæti vel verið. Þetta bara að bara náskildinu. Nei, ég kannast ekki um nafnið, sko. Ok. En kampur... Þetta fokkum rúf, sko. Ó, þetta gæti verið eitthvað tengt mér, sko. Ok. Ok. Okay. Sem er mjög bæða og í haunted staður sem ég er að tala sko. Þá hlýta að vera að tala saman. Það eru þrjú herbyggi í húsinu. Eitt hjónherbyggi, tvö krakka herbyggi. Eitt herbyggi við sjörum. Þrjár kaugur og eitt rúm. Það herbyggi var á móti hjónaherbygginu og var annað herbyggi með fimm rúmum. Þú ætlar mörg rúm í hérum herbyggjum? Já, þetta var big family gæla. Mm. Langa amma átti 13 sískinni. Já, ok, explains it. En hefði eignast tvíbura sískinni en þau dóu bæði á fimmta deginum þeirra. Sorry, höfum við lesa sögu eða kannast mér við þetta í gegnum fjölskyldunum mína eða. Ok, þetta fokka mér upp, ok. Ok, já. Ég og stóra systir mín vorum að reyna að hræða hvort annað með draugasögum miðja dag. Þá kom pappi inn til okkar í herbyggið á móti hjónaherbygginu og að halda litli systir okkar sem níu án einsás. Hann sagði við ykkur, stelpur, þetta ekki neitt. Þegar ég var lítil, hann sagði amma mér frá því að hún eignast tvíbura sískinni. Langa, langa amma ykkar, fætti þau alltaf snemma fyrir tíman, þannig að þau lifði ekki nema 5 daga eða svo. Oh langa maður heyrði alltaf batskráður næturnar og á samt sískinin hennar líka sem voru 100% dánu týpurannar. Hún var svo að heyra í þeim. Oh, Ég man hvað ég að sýstum ég vorum að skýta á okkur ræslu en við náðum að gleyma þessu eftir að hvað sem leiði á daginum, mm-hmm. allavega fyrir kvöldmatt. Þá heyrðu við batskráður hjónar. Nei! Ég og sista vorum ekkert mikið að spá í þessu vegna þess að systir okkar var svoandi og hafði greinlega vaknað. Stjúpmá mín fór að tjekka á henni, hún hætti að gráta þegar ég kveikti ljósin. Sagði hún og var með hann í fanginu. Pappi tók hana og horfði á hana, konfjúst og sagði, hún var ekkert að gráta.
þá heyrðum við aftur batskráturinn í Jónarbyggjunni. Þannig að það var ekkert litla sýstir. Nei. Það voru týpur af sískinin. God. Úí. Það ógeðslegt. Að heyra batskrátur, það svo... Það svo brútal eitthvað. Já. Það að bönn degi, það svo sjúkt. Það ángríns, það ekkert sorglæra. Ángríns. Og að bara... Að litli draugarnir eru ekki búin að komast eitthvað. Æi. Elsku. En þú veist, æi. Talandi bönn, þá ætlum ég að taka næstu söguna sem að subjecti dóttir mín sér eitthvað heima. Update. Ó nei. Mm-hmm. Ó my god, ekki er þetta stóla sagan. Ó my god, það sko versta sagan. Já. Ég vona alltaf þessi putta sagan því að I need some explanation. Það var ekki dóttir mín sér eitthvað heima. Það var lítið stelpa, eða svona yngri stelpa sem sá okkur það. Á ekki bara að sjá hvort að hún hefði sendt okkur Jú, þetta stólasagan. Það stólasagan? Já. Ok, to recap stólasagan. Já, to recap stólasagan sem ángríns eitt minnum uppbólssögum sem við fengið sendið. Já, við bara sagt mörgum já. Frá þess að sögu bara, já. Já, bara þegar við erum að spila já. Eitthvað, þá erum við bara hvað, hlustu þau, ef þau ekki fólki mun hlusta, það erum við bara. En ok, þess að bara recapa örsnögt, þá fengu við þess að sögu senda í janúar. Mm-hmm. Og þá sendi konu okkur sögu, hún átti eins og hálsars ára gamla dóttur. Hún var nokkra mánuða þá við varum búin að vakna mikið, þú veist, milli 3 og 4, öskur grátandi og oft bent í sama hotni í hjónarbyrginu og sopnar ekki fyrir hún tekur hana upp til sín. Ok, hún keypti sig íbú fyrir 2 árum og hún hefur aldrei fengið þá tilfinningu eins og sé ein heima. Ég ekki hrædd, en mér líður bara eins og ég sé ekki ein. Svo á dótturina leikherbyggi og það gekk bara alls ekki að fá hana til að sofa þar inni, veist, hún átti sér deyherbyggi en það var bara leikherbyggi. Hún vil aldrei vera ein í þessu herbyggi og ef ég læðist út á meðan hún leikur sér þá klikkar það ekki að það líður smá tími og hún byrja að gráta, hleypur út úr herbygginu og svo er líka gæst hún alltaf hlaupin í þetta herbyggi, stoppa að því að hún bara meikar það ekki og hleypur tilbaka í fangið hennar. Oh það versta sem hún hefur lent í var það að eina nóttuna var opið úr hjónaherbygginu og fram og þegar þú liggur upp í rúmiðin í hjónaherbyggi þá sérðu eldhúsi sem en ekki alveg eldhúsborðið, hún þarf að halla þér svona pínu til að sjá eldhúsborðið. Dóttir mín vaknar í nóttina hjá okkur og byrjar að benda fram, halla sig fram í rúminu, horfir í smástund og segir síðan, hæ. Ok, ég skýtnast í mig og halla mig fram líka. Þá einn eldurstóllin komin á miðjugólfið og snýr beint að herbyggishurðinni. Þetta í alvörinni, ég veit ekki af hverju þessi saga. Þetta fokka mér upp. Nær mér svo mikið. Já, þetta fokka mér upp. Ég veit ekki af hverju, ég man að ég fæk þetta sent, við fengum þetta sent í janúar. Þá... You can't make this shit up, sko. Það ég held að það sem ágæð, sko. Þetta svo ógisla svona, og líka, þetta svona, hitt close to home eins og fyrir með, ég alveg að fara eignast barn og dóttur. Veistu hvað, veist það Ég sé fyrir með þína. Ég veit það, ég líka. Þetta nefnilega, þú veist, þú sér það ekki alveg eldursporðið frá mér, en svona, ef þú hallar, þá gætur þú séð það. Mm-hmm. Ef það verið alveg galopið. Já. Það svona sé ég líka, ég held að það sé líka sem er að snerta mig, sko. Já, ég sé fyrir mig bara þín íbúð, sko. Mér líður bara eins og ég sé svoandi í þín rúmi, ég aldrei svo ég í þín rúmi Nei. Heima þér. Nei. Þannig að ég bara svona, ég bara komin inn í bara Já. Þína íbúð í þessu sögu, ég bara fucking creepy, sko. Já, þetta er sérst ríkapa sögunir sem hún sendir í janúar. Hún var senda update, við báum hann update að Já, hún sérst endaði þennan janúarpóst sem hún sendi í janúar á því að segja að ég hugsa daglega að fá prest heima, blessa heimili eða miðil til að segja mig hver heima og eftir drauð þá 2 hjá okkur held ég láta blogs verða að því. Síðan sendi hún hana hennar í maí. Þannig að þetta er svolítið gamalt en samt gaman að hérna hún sendir dóttir mín sér eitthvað heima, update. Og hún byrjar á því að segja hæ hæ og elsku byrja til hamingjum fallið stelpunni hérna, vona allt gangi vel hjá okkur. Það er kærlega fyrir, ótrúlega gaman að fylgjast með okkur. En ég loksins með update. Ég fekk bæði prest heim og fór til miðils. Oh my god. Því ég svo spennt, mér lýður sér að horfa bara að spenna þessu. Já. Eftir atvikið, við erum ekki múið að lesa þetta sko, en við erum bara að lesa þetta, við erum að först lesa allt núna hérna. Eftir atvikið, því ég bað loftið að láta mig í friði, að þá stoppaði allt. Ég fór að finna fyrir meiri frið heima og dóttir mín hætti að babla út í lofti á næturnar. Ég fekk samt prest heim sem blessaði og mér leið miklu betur eftir það. Það var bara ákveðin huggun í því að mér fannst. Eftir að presturinn kom heim, kom samt upp ein nótt þar sem dóttir mín vaknar nótt, situr í rúminu og er bara að horfa í hornið á herbygginu og brosir. Svo ég get ekki svona. Það betur svona krýpi stundum. Hún grýns. Hún segir ekkert en að gera alls konar svipri líkt og eitthvað vera að spjalla af hana. Hún leggst síðan bara eftir niður og sofnar. Nei, nú tókst ég.
ég geti þetta ekki sko. Ég geti þetta ekki. Ég bara ímynda mér núna Emblu bara ef hún myndi gera þetta, ég myndi bara frík út. Ha, ok. Krist. Ég fæ síðan símtal frá miðli sem ég var búin að bíða eftir að heyra í. Sorry, ég að tárast, ég tárast alltaf því ég hrædd. En ég fekk fund með henni og að fundinum talar að það sé jú, gömul kona heima sem að dóttir mín væri að sjá. Oh my god. Henni fannst hún samt ekki í sjá... símtalinu? Nei, hún fekk fund með henni. Já, ok. Svo hún fekk símtal og fekk síðan fund með henni. Henni fannst hún samt ekki sjá að dóttir mín væri hrædd við hana og að ég sjálf þyrst ekki að vera hrædd. Miðlinn sagði að ef mér liði óþala að þá ætti ég bara að beðja fyrir því að finna ekki fyrir henni. Henni fannst hún heita Guðrún eða tengt einhverju Guðrúnu og væri mjög lítil. Nei, gömulkona. Já. Hún var svo lítil gömulkona. Já, greinlega. Hún sagði að ég væri næm og ég þyrst að byrja að hugla að þá myndi ég bara sjálf geta séð allt fólkið. Ég hélt nú ekki. Hættu að hugla. Ef maður næmur þá maður þá hugla til þess að sjá. Ég veist þá allir aldrei að hugla. Aldrei að hugla. Og hún gaf mér langar að fara til miðils. Þú ekki að fara til miðils? Ég veit það. Hvað gerist? Ég komst ekki tíma minn. Nei, ég var sko að horfa live við okkar Já. Um daginn aftur. Þá varst þú bara ekki, ég búin að panta með tíma og ég var bara, oh my god, ég hef aldrei spurt sunnum við hvernig gekk. Já, nei, guð, ég var alveg ríkið, sko. Já, okay. En ég náði ekki fara, ég þarf að fara, tala við hann aftur. En, oh my god, takk fyrir að senda okkur update. Já, ég í sjokki. Og ekki fara að huglega. Nei, please ekki. Og bara, Guðrún, bara Guðrún, get the fuck out. Ángríns, Guðrún, what the fuck? Get your own house. Ángríns. Heldur að Guðrún sé bara þú veist. Hún hlýtur að tengdin einhvern veginn. Hún hlýtur að vera eitthvað að passa upp á. Þess að situr hún fyrir framan hjónaherbyggi og er að passa það, skilur. Ég finn alveg gott vibe frá þessu. Ég veit að, já, já. En, stundum, en gott vibe getur verið creepy. Já, 100% mm-hmm. þessu væri bara alltaf ykkur ókunnur heima þeir, skilur. Að passa þig, já. Já. Það bara herðið fyrir ykkar, ég getur bara að passa mig sjálf. Já, bara takk. En þú veist, að því að eins og með vinkun okkar sem ætlar að koma henni tepað og segja draugasinn sína. Sem er svakalast draugasa. Já. Þú veist, það var ekki vondu draugur þar, skilur. Nei. En það var svolítið óþægilegur. Já, einmitt. En þú veist, já. Get away, ghosts. Piss off, ghosts. En bók er ánægð að fá update. Nú þurfum við bara að putta update og we're good to go, sko. Já, eða muni ekki með puttasögun að það fann hún putta einhvers staðar. Nei, röggu kött. Svona mín, brunast í mækin. Það var, hérna, ég var hægt að fylgta, hérna. Jú, var það ekki eitthvað köttur en að koma heim með putta? Putta, já, já. Er ekkert eðl og það? Já, svo var bara ekkert meir, skilur. Við varum bara, hvað var þetta? Hún er bara að hverfa, sko. Já. Að því við múum bara hello sorry. En þú veist, þú var að láta okkur vita sko, við hefum áhyggjur klárlega ég var að taka hvað ég var að taka einu við búið núna og svo hvað segir þú? Tökum einan ok, þú lesa það og ég lesa þú mátt lesa ok er hennar subject sérst, pósturinn heitir maðurinn sem dóin í herbygginu mínu nei Það ljóma rókjaðaslega. Hæ, stelpur. Bara, hæ. Hæ. I'm scared. Úksla, bara skrifa subjectið. Maður sem dóið í herbyggjum mér, svo bara, hæ. Síðan ég man eftir mér, hef ég alltaf verið mjög næm fyrir draugum og verum og hef lent í alls konar dæmi, en ég held að þessi saga trompi allt. Ok, spennandi. Árið 2012, þegar það átti að vera heimsendur, mástu það? Mm-hmm. Árið 2012, flutti ég og fjölskylda mín í Dánabú. Sko, hvað finnst þér það? Að flytja í Dánabú? Já. Ég sé á svona íbúður og skoði svona íbúður á netinu og bara svona Dánabú, ég bara svona neittak. Nei, ég líka. En þarf, nei, heyrðu já, það var eitthvað sem senda okkur, það þarf ekki að taka fram með eitthvað dói í húsinu. Ekki? Nei. Nei, það er nema sér til þessum morðið eitthvað. Ég, hún sagði að bara það þyrst ekki að taka fram. Mér líður sér þurfi að taka fram. Mér minnur hún að sagt, fólki sem átti heima hann á undan byggðu húsi svo við vorum eigandi nummer 2 á þessu húsi herbyggjum 1 var gamall vatnsbrunnur og okkur var herbyggjum 1 gamall vatnsbrunnur og hvað byggjum ekki að þess ok, herbyggjum 1 var gamall vatnsbrunnur og árið var gert það herbyggjum skilneitt
er bara okkur vindseng fljótandi inn í herbyggið herbyggið, já, ok áður en að kerta herbyggið var hægt að opna hlera sem leiddi ofan í vatnsbrunnin rúmið mitt var á fullkomnu stað þar inni en alltaf þegar ég svaf þar að þá fekk ég stanslaust martraðir og ég man eftir einni þar sem ég dreymir að ég sé upp í loftinu að horfa sjálfa mig sofa Új ég vakna alltaf á nóttinu kófsveitt og hrætt Litli bróðu minn var 2 ára á þessum tíma og neita alltaf að koma inn til mín að því hann var svo hrættu við Óla draug. Óli. Akkur er Óli allstar? Óli var mjög algengna. Eða svo. Hann stóð oft í hurðinni og benti rúmið mitt og sagði Óli draugur erðarna og hann segir að ég megi ekki koma inn. Ó. Þetta auglislega fríka mút en af einhverju ástæði hélt ég bara áfram að sofa inn í þessu herbyggi. Ég myndi aldrei, ef að lítill 2 ára strákur myndi segja þetta, ég væri bara I'm moving, sko. Já, bara ég sé við eldur sinni, það betri vatnsbrunni, sko. Hvað ég skil ekki það vatnsbrunni? Ég langar að fá að mynda þessu herpiki. Það getur ekki verið vatnsbrunni ennþá að inni, en þú veist það var vatnsbrunni, svo var það gert það herpiki. Já, hún segir eitthvað eins og sé ón í einhverju hóli rúmið hennar. Já, hún segir, áður en það var gert það herpiki, var hægt að opna hlera sem leiddi ofan í vatnsbrunni. Ég skil ekki neitt. Okay. En allan, hún hélt bara fram svo inn í þessu herpiki. Eina nóttina vakna ég miðja nótt og ég sé að það situr eitthvað endram á rúminu mínu en snýr baki mig. Ég get ekki talað en ég bara hugsa, oh my god, hver þetta? Og það var eins og hann gat lesi hugsanum minnar að því hann svaraði alltaf öllu sem ég var að hugsa. Hann svarar, hún þarfti ekki að vera hrætt. Ég átti einu sinni heima hérna og dó nákvæmlega sem hún sefur. Það getur verið hrætt samt. Nei. Eftir þetta vakna ég og fyrir mömmu og segir þetta og hún missir andlitið og hún segir mér að hún hef ekki þorað að segja mér að það hef maður dáin í herbygginu og að hún hef vitað þessu sem við fluttum inn. Og fyrir ekki, þannig ætti ég bara eitthvað svona mommy issues og ég myndi eflis bara hægt að tala að móður mína. Já, ég var bara, ég þurfti þér aldrei áttir. Nei, ég ekki að grínast, ég þurfti bara að fá ráðgjöf. Hvernig myndirðu gera mér þetta? Einmitt. Bara, takk þú herbyggið þá, sem móðir. Einmitt, sem móðir. Takk þú út á þig. Já. En bara að láta mömmu hérna vera með eitthvað stótt hérna vera með eitthvað gamla kall eitthvað að handa herbyggi hún sem hún búin að vita þessi sem ég fluttum inn og hún búin að eiga heima hann í cirka 3 til 4 ár ég á endalega svo sögur af Óla draug að fokka eitthvað í mér þannig að ef þið vilja meira það er endalega að láta mig vita akkur Óla draugur alltaf svona stríðin ég skil það ekki líka stríðin. Svo sem PS, já ég færði rúmið mitt eða var að spá Nei, sko, mér sama færi rúmið mitt ég búin að drulla út þessu herbyggi út þessu húsi herbygginu sérstaklega að því að nákvæmlega sem þú ert þú, veist, þú færir rúmið hinn meginn í herbyggi það virkar eiginlega ekki aldrei sko. Nei ég, sko, ég myndi þarna frekjan sem ég er þannig sé ég myndi labba inn til mömmunar og segja bara við erum að skipta með herbyggi já, núna, þetta er þér að kenna þú sefur að þenni annars er flutt já, út og gætu búið til svona lautapoka og prik og Já, bara á bakið og bara bye bye This is bullshit I'm moving Já. Herði, hú, við taka smá pásu og fara Já. Sérn í part 8 Sjáumst á 5. í part 8 Minnum á hérna live eventin okkar 17. September Kannski segja ykkur að drauga segja þar Það verður náttúrulega kvöldi til Oh my god Getum endað þetta á brútal drauga þessu bara hvað veit hvað gerist innsin einu hörpunni já, oh my god en allavega we love you guys já, og lefstu verið bóðið B-Pro Market Bain, Label Land, Davines all my favorites allt þeir eru með allt þess að græja þig allt nei, alveg nýtt bara hár, tan name it, bye guys Herru, we love you guys. Við sjáumst í næsta þætti. See you besties.